Nyaring samai Birta ke than pon jibang nili jitkramsa lase non Birta thipi langpon sinang. Karbi owe kimi itum kido gacrok tok kido thekji aphansi pherengki khlemmang phu Daniel tok bipent pherengki mai kang ni pon. Kilik jan jok plot pensi MEC Abirjit Kru KSTC Deputy Chairman ang hoi kang ni. Karbi long pizira vizara long ang tan merke bang kepi ke sun phan thale le tiki jilang so hawra ratumta jilang so pen chitrek rei busi sodak pen pachini pon. Nili press bertrand amai pi engteng crazy borpung monjuli along mesen pen pachun pon. Mondu be arong long theng pi kang hukar thang pona truck engnam rai kom saki tumpen kinep dum long. Non Birta puthot ang ton pen langpon sina. Nizang Karbing long lakhai si drumla MSC consensi ke parapon borgaut langsing langtuk trond arong maker punja tok bilapen ke kare kropi tum asopo Daniel tok binut pherang ke klembang pupen thang ni pha engkora player ni pherang ke maika ni pon labang so pherang ke malong alang ni pen ke pachini pon ateng ni potangte inut akar bp klamir lek tepi jengkha asor lapen ke penjor person terons hamrem asor alang ni tumpen Resolve Improve Life India Private Limited a company along voreng nang hoi nang pipon pupus alang ni tumpen pachini pon lo lapen kedam tang ni phai kri trok siar ni si alang ni tum semi goti rong spian thang pade pon lo bon semi alang li bang kedam apor ka beda jok ban sia uthot ani alang ni tum lar phon thusi thang ni phai kri ner ke pani si ani si pathik pon lo labang so ni pathik pon ateng pen si thang ni phai kri ner ke pani si Daniel tok bita goti rong spian pale dam lo lapen alang ni hadak tum chitong dam si hadaka thek dam lo ateng no putangte a company office tami ave lapen alang ni phan company registrations amendments bi tangka suri ki thom an ki hang pon lo lapen alang list tami labang tangka suri ki thom gong ki tekang thu dalo bon sami a percentage afan tangka suri plikebra ner ke ban nang chi bu ke hang pe pon bon sami phereng ke claim ba phu Daniel tok bita labang so bu thaki na pa cho bai palang chini det a joksi labang so tangka ke alang sami puthot pi det las non labang so kaidin bang ki Karbi hezan bu sami ka chong thu cho bai an ki pinang an do tang lo lasi Karbi hezan bu pe non bang ki chibisa staff lapen ke chekroi tabang bang ki Karbi arat tum da ke do cherok tok bang ke nang sod lo kali pudang te lapuson ki lidun pen tangka ke dam ta penang at arat do tang lo lasi rat tum da ke do cherok tok ke nang sod lo kusi lang li labang so phereng ke malong pen ning jepon amri pen hemari bongrum Karbi Longri Abirta buah hati rong so pielong inut engjir lo klarmir lek tepi alang lini phan lapuson se nang hang lo buah hati long dak government job do pusi alang lini phan ke hang lapuson nili phan nang hang lo dak lapuson government job do apus ini do pusi alang lini phan nang Birta lo oi phes tame nang Birta pen nilis tame dak pale lo masa me hadak lapuson company puson se business lapuson details alam nang han khadet apen hadak nili phan labang so job pen job nili phan ang pachorai det lo masa me hadak business se nang than rong lapuson nili phan lalo lapen ke kadu weta ilitum chini nagi Karbi yang long arat jasemet ke ilitum Karbi risonin so nili phan for madam suri ke thom nang pinai punili pider lo bosa me pider pita asona percentage nangji pukenili phana khan the a percentage do halak alang litum nili phana ke than 20 29 38 lapen ke 41 ando percentage la akon nam nai puse ni phan hadak office lo nang than bosa me bangso percentage bang ke nam nagi lason se ke nam ke ador bang ke 8000 do 47000 do lapuson an nam nagi nili phan ke chen ko ke suri thom pila tangte ni phan thang ta nang nelo pusipu masa me hadak labangso percentage nam nai puke hadak se nili ka chini dam dan an nai pu se hadak nili chindam lo nili hadak pen se nili daud hak lo percentage bang ke lake ke nam nai lake 8000 do
lapen last ke 47,000 do la bangso 47,000 ai khanang hang ke 17 ar ni sinang hang lo bonsta minili am unya det lo next ar ni 18 ar ni sinili hadak Guwahati rong sopi Dharapur airport road along natsu anili hadak anpali dun lo lapen nili hadak pinang an poisa khoros lo nili ke dam ke bang kadu ko hadak ka khoros 4,000 suselo nili ki ik masta me ke bang hut tami nili poisa dure chet lo methang hem che bang ji phans tami nijer polong se nili ka choram me se puthot hem nang chele thulo nili hadak pan ke bang hut ke nili phan nang pudun pik lo nili nang li labang so a company fake hengnu ma pus nili phan ulta halatum puthot nili phan nang ther dun lo jat dun lo lamkang tang pan se pina an senior tum tamen li phan lamkang tang pan nang pudun na puson hadak ni phan nili ke chinda mateng ke hadak pena inut bahin ni phan chini amen inut ke hambrena sor lapen ke inut ke la pomo hejong Klarmir lektipi jeng khasor atum bahin ni amen ni hambrena sor men lake jo person teron hambrena sor lo alang li sine phan pena an business alang saminang than lo nonta me nili ke chinda mateng ke alama mata nili bisa sepin lo Harokhot MSc Mate KCC Deputy Chairman Karliteng Ajit Kumar de kedamtang surhinia inkora pli prain phai troxiani arong chwoi joilo lapan ki KCC Deputy Chairman ang hoi ki papleng chia phan busi Chinthong MSc avizit kro bang kedamtang thang ni phai inkora siani nominations alu jok ponlo lapan ki labang so ang hoi aphan kaprek MSc atum nominations alu kejok dun bang kap dera jok pensi thang ni phai inkora pli ani bangki Chinthong MSc avizit kro bang klik tidan jok plotsi KASC Deputy Chairman ang hoi ini pon long lo so ang hoi pini mate Karbi Thomas Council Deputy Chairman ang hoi pini nili phanang prek lo lapem uncontested pensi nili dak ingni lo uncontested pensi lapem labda anang kili mate da anang kan ilong kili tung kaching hone CM sir Dr. Tuldiram Roha alangli nang kirap mate nang kang hon ayoni sida nang lidun lapen ilitum dak Karbi Thomas Council longa chairman sir akihai lapen ilitum Karbi long arat doan mate Chinthong arat doan akhir jume nang kipidon pensi dak nili laswang dengan nang kilidun lapen nilitum dak council long a members doan niliphan nang kirap nang cetudun pensi laswang hoen nang pelitun lapini dak ini lo lapen je aprang kinili Chinthong a constituency si chilang chotiti lasi nona bang kilitum Karbi long ang dang si chilang nang popol lasi nili border a problem doan tame kapasolve ji along si nili kirap cetudun po aprang pen mane pinan claim lo lapen non kichun cha aside doan tame border a problem an mate solution kapawangi phansi nil pe bori po lapen unemployed youths a problem po tame ka mane kapachuni phansi nil him pe bori pon po sarbangun ali speech long kami je sama tourism eco tourism pachin thore pan kunang je kondole se labang mane ikut tourism puthak litum scope topic sitami litum pinan uwi kimi tum bang litum kapregator damro titi non pinan atuma bangke thengpi kang hupen kenglo kaprek sangti kang hu thengpi kang hu kaprek kan claim at si onglo pinan atum ki lasi hal he akam iriat pen litum ikut tourism lo litum wang lo plot litum claim lo plot pinan litum environment me safe pola pen litum adim lo mustame mesen a tourism te home men kewang atum me kiju kilang pen me wang pigi sai litum adim ki mi pik litum ki serang lo ngosong lasi litum chilang pa me kanang dapat litum ke weather tami mesen lasi litum kiju chilang adim penceng lo litum mi pik litum adim ke lasi litum chilang pon pa me dia phansi nilhin pen me uwi kimi atum an pan me kachuni pon za litum theng prang la pen theng pi don me tu in huponang nilo non ki litum kirai kom ponang lasi
Langsung si corai komi pada tili tu ikut tu rezim bang klaim pon baik nampak. Lumbajong MSC konsensi ke parlopon sama Central Range Forest Wildlife angkang along jilang su hawaralong kedu aron reben kedu atu bafan Forest Department atum celang petsi kedam tang ni pai cleaner cap arni ahem rit sistemi pripidam lo. Bonta jilang so hawarara tumpen semi Forest Department atumpen ahem rit ke pipidam era puthak ningduk chpaklang pon rentilo lapen alang litumpen ke ningje pon ateng liputang te Karbi hezan ahem puluputang te KCC made Forest Department atumta ahem rit ke pibang ke prapik anji lapen ahem ke tharlita prapik anji bon semi lapunat angtan pen ke bang ke pigati sutum pizera vizera long ke do thipan bang ke ahem ta pipidam hai he lapen ke thangnata chupu ai he Lapen jilang so hawarte bokterai long pensemi forest officer atum pensemi ongdung robar saiti ki alang litum chiria pharu ke ipon ka alang litum ki thangnata thali pon pe bon se bila punat karbi rong masap su chikim choma phan mangsi angton masbin thali pi pon lablo lapen lapunat pizira vizara long ke de angtan ben ke bang ke beche su tum phan ke thale letike jilang so hawra tum ke nahok rat trek relu pus alang litum pensemi so dakben pa chini pon claiming lo hem rate free lo kowe arong hajar pilap lo phangno lab lo ki pichot kali pano se set chon se set sak se set lasi ladak ilitung karbi akhai hijan ilitung putha tada karbi ang lo emena longri emena khai adima klong jong si ilitung karbi asulang do jong si ilitung jong si dolong le choklem long le plote hala pudam nang si angke ani litung phan bangke kiduk ke laga long le abe phela abe arara tung phan bangke nang litung dakpan thunang po dake marak mareng alongri puseni litung phan ke akoi pensini tung phan bangke hemrit nang ke free nang panu tanong te ereng ta ihuta ke nang pasoji dak solang do ara tung lang dam phron ason asai alang litung bangke klembom ni litung phan bangke asitin asai nang pa choklem tanil tung phan khamke pilo ilitung karbi jan la puel ma ilitung karbi aot adu la son ma la rat chari asong ke the ke ding tung tame eja pu gane hola ting ta theng ru theng ra ro a che chupang rum si lapu gane lohong arwaya teng chi than lo polote emekri jangring emena che therak chi jinso lalu makar bijan phan ke chen nek nang po la son lo ma bang so phan un e bu thengra un e lo bong panu po la sona bidi lang no bangke madu ara charia song tame ladak klem nang ne lapen ilitung hai polote ladak nili pudai aron bangke ilitung akar bia khaita son pharo aron kirim do sadak ilitung aron atang adhorom puchi punang ne karbi te karbi karbak te karbak ante ke damtang suri hinira fli pen pho singason along kuki pen aron ante holada ke pilo kuki tu adhorom sonda ilitung karbi marat maring pangring adim sinitum hanang pubom lapu bangke kethe ke dinga tumbang si nang dokhol bom nang e bom aro boro bagan ba luthe bagan ason son dak naki klem du ulang la so teng pen polo tang ten litum han pus nang pu thek lang ma pus ni tum ke rong rat pen ke ching vai lo jilang so long rada tum hemrit ke pipida ma phutha bangki Karbi Thomas Council sem Dr. Trong hang thangnat ke chini du nabi bon samil bang so asai ke klempon la bangki Supreme Court order teng pensi forest officer atum pensi asai che klempon nang koklo athi jilang so bangki wildlife sanctuary pinak lasi aron re pen ke du atum phan ke thale pon je phan sami Supreme Court order teng masi alang li tum asai che klempon nang koklo lapen jong si DFO tum tala bang so asai klempon peda luputang te alang li tum sami ang phai pen ti sunang kok ta hai pusi Karbi Thomas Council sem Dr. Turam rong hang pen sprenge ching nu ning jepon na la election ge na pala da kela wildlife sanctuary long kela ke Supreme Court order do Supreme Court order do je la ke niligi office chini hai je wildlife sanctuary long jong se mane hem ki kim sai chuti ki pulong te la ke DFO tum eviction ngi forest department eviction se lo pulong te alang tum si DFO tum si forest department tum si borek awar sai dalang tum dam nang po sakuri bakuri da nang po lage chopo po lakhain ko rapon nilip MSC konsensi ke parlopon borpung press bitren amon juli along chukhela
pastorate kedam tang ni pha inkore si lapen thang ni pha inkora ke thom ani ant surine inkora pho pharman pang montuli pang rimper pen phoke pra phola pen delegates bang pharuk throkra phoke patum chetong dun pensi bang solong Karbi Anglong pen Presbyterian Church Shenot APS pensi Rajent Inti Shenot Secretary Karbi Anglong Missionary Field Secretary Moderator Reverend Lalpusia Japon si ingsam jin pet mai pa jut ponlo lapen kila bang solong kiro olunt koilamati chuki hola surihajan lapen ki Silinizen Presbyterian Jumesen pensi labang so arnam lam than pon si mesen pen pachun pon Amrai kom made Forest Department atum pen thengpi theng prang ka kom jia phan ka bori pon bom apor hut si lapunat ki ong dung atum ki thengpi kang hudum ke pasi ka soi si thek pon long lo lason si parku par arranger ching bai rong hang alam to ateng pen si parku par arrange ki parlo pot ronga gro sabits angkang Mondu be arong long bi aniwang semi keton kelang asai ke klem bom ason ta taxi kedam tang ni phai inkora ke thom ani adap por phai ko por malom ihu matrak AS02 CC 3803 upon semi thengpinakar thang hub asi thekpon long si raikom sai ke tum pen si khang nun lo lapan ki choklim alu kap dera jok pen si labang su atrak lapan thengpi upon se ingnam raikom sai ke tum pen spari deng pon long lo lapan ingnam raikom sai ke tum pen pachini pon ateng lepotang te labang su thengpi ador hithi khulada long bang ke labang ke lak isira suri phoke pan ador do jip si pachini pon Pornil tum manelapu hadak lom lapu duty lason round mari lo an laso gari kelong ke adap kang thang bajip ora chitim por amasinil tum hanang thailong lo ma gari bang ke ulta mane ke kat thulo amasinil tum ta doubt lo hai ye podma pasing ke nil tum ta gari ya phi pen la plum dun lo ke alang tum bang ke dengan sangkong ma kat rublo gari tekang bu ma lapen nalitum labang so hem kong long kene bhut bang kwan sedolo ini ke nil tum ke li dun ke gari long ke munira we pin lo gari tekang bu ma kat rub acha bian na chepon latum chepon kini tong tek thadel nalitum kichnia teng bulutang te go pia thing pilo nalitum lan ne kon Magrisal lapen her long hing bu hedi ala bojar evolution bangge 1,20,000 bang doi lasi non lang nam lo bulutang te institution mang lo son hem lo non ke dine thek kon long la thing pi joy pani chung hu tum do pik lasi la tum phan nangli to ma hin pen pi lo than pachini poni ko ke lam the than poni kha nil tum ke la pulo bang dilangani la alang li tum ane nil tum ma duty ke un an ke nil tum ke claim bom lo sita mane la public tum ta mane hojagata nang po conscious do nang po je thengpi thengphang phalang no nang ne awareness do nang po athima thengpi thengphang le vir er lo pulo ti tum pi thek non ko an ke sung ne ke do lage kado weta chini lo ase un an ke rai nang po thengpi thengphang Pina Abirta pun ki lansi kang ton panelo la si domi thami kardom